Я имандал культура трозненда шалсай путусте призыв некоторые куны аты ер иштерлче. Бүл ол совет чайжылары афган шерина сығарылғаны 35 жыл тұлғанына шарытылған. Ол даны хостеры мүнді өнетін көзідік демнерген. Интернациональный шады тұзылынған терігілеріне ол санды басқа кесшін аймақ фуражкаларыны, темір шлемны, базы, сілепіні көрергі шарир. Дөк шазы да палғылы сүтчін терігілер сығарылғаныр. Чапсық неме көп олған. Бір сәрінді тізін сағымғы түсті Украинада башатқан өнетінші операциясының аймақ танығылары. Дөк бүйінгі күнді анды аралышатқан матырлар Сыйлан Флаг мүнді орын тапқан. Бұл көздігді екі басқа түліне қорғыстық шашулары балғылыстыршы. Афган шерінді өнетін шақығыны толдырып шатқылған, балғылатқан, база ағыны тұрысты ешткен ұлыстың тарқан істері шарыдылған. Аның кеберлі бей шерін асыған матырларыны бүкін арлыстық пішіктерінің танықтанар. Құмартқыласы ерінді шерсуын ақынырға көстіп шыткан сарынар, шүреге терді шайылғанар. Менің ученигім бастағы выпусктың Поминов Юрий Анатольевич, анды служить болған 9 майда 86 жылда, 1986 жылда анды арапар сұханнар, и ол июнь айда 88 жылда сұханнан. Ол служить болған провинция Баграм. Автомобильный батальон да, имя альчержен, бензин альчержен, бензовоз да тоғынған. Ерні екінші шардығында призывник түркіні шүйірім пасталған. Мінді шеді команды түрт аймақ көрімже күштерінің санасқан. Ол санды Бондарев теугілінчілерінің екі командазы араласқан. Педияға школадың үс өмі шылысқан. Базы педияға училищенің бастағы екінші курстағы студенттері болғанар. Шетер өмінің шас арынарын толдырғанар. Олар пазақыстар құстарының күс арының кемнәнізін әкі алынжы көсіткінар. Мұлтықты сая бұзып, надыры шыдарты бұзырғы керектілген. Әкінжі қадылды электронный мұлтықның таңы атқанар. Он хатте атырғы шарыдылған. Прайзына тер түрісім. Бөзік балығы берілген. Қыстарда оларда аразында шешен атығыжылар табылғанар. Анын арнеме шоқтап берем. Амғытыл. Сағынчалар пістің анды ша барша, а пістің пісте мұнда шоғыл, анам түшелер, о, хади болзыпс, неме болзыпс, а білбен жалар, што таңды пүштігін бер, может, келіпзі қандықша бол неме. Ам ша адыры неме хади кім юра түша, тамды түша воевали ружьями, амды воюют чем. Неме хади түшелер, оружие совсем пасха. Би аймандағы шетер командалары шерсуын арашенерға темдезін бүлде тұрысты көзіп бергенар. Ең артық өмелерге кубактар сыйлалған, ең күстік марық аралышылары медалерінің танықтатқанар. Мында араласқан олар тұзы жетсе армия қабыларлар. Олар амоқтан күз керініп одышатқаны мынды әле көрсетпарды. Антонина Таманчакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.